terrible râle de chaudière m'a réveillé en sursaut. Un bateau longeait la rive. Il forçait contre courant. Les Salvations de tout à l'heure, ils étaient barrés. Les nègres sautaient sur l'estrade. Ils cabriolaient en jaquette. Ils rebondissaient sur la chaussée. Les pans mauves frétillaient derrière, dans la boue et l'acétylène. Les Minstrels s'étaient inscrits sur leur tambour. Ils n'arrêtaient pas. Roulement, dégagement, pirouette. Une grande, énorme sirène a déchiré tous les échos. Alors la foule s'est figée. On s'est rapproché du bord pour voir la manœuvre d'abordage. Je me suis calé dans l'escalier juste tout près des vagues. La marmaille des petits canots s'émoustillait dans les remous à la recherche du filon. La chaloupe, la grosse, avec au milieu sa bouillotte, l'énorme tout en cuivre, elle roulait comme une toupie. Elle apportait les papiers. Il résistait dur au courant, le cargo des Indes. Il tenait toujours la rivière dans le milieu du noir. Il ne voulait pas rapprocher. Avec son œil vert et son rouge, enfin, il s'est buté quand même, le gros sournois, contre un énorme fagot qui retombait du quai. Et ça craquait comme un tas d'os. Il avait le nez dans le courant, il mugissait dans l'eau dure, il ravinait dans sa bouée. C'était un monstre à la tâche. Il a hurlé un petit coup, il était battu, il est resté là tout seul, dans les lourds remous luisants. On est retourné vers le manège, celui des orgues et des montagnes. La fête n'était pas terminée. Je me sentais mieux du roupillon. D'abord, ça devenait une magie. Ça faisait tout un autre monde, un inouï, comme une image pas sérieuse. Ça me semblait tout d'un coup qu'on ne me rattraperait plus jamais, que j'étais devenu un souvenir, un méconnaissable, que j'avais plus rien à craindre, que personne ne me retrouverait jamais. J'ai payé pour les chevaux de bois. J'ai présenté ma petite monnaie. J'en ai fait 3 tours complets avec des mômes qui étaient bringues et des militaires. Elles étaient appétissantes. Elles avaient des fioles de poupées, des mirettes comme des bonbons bleus. Je m'étais étourdi. J'ai voulu tournoyer encore. J'avais peur de montrer mon flouze. Je suis allé un peu dans le noir. J'ai déchiré ma doublure. Je voulais sortir mon fafio, la livre entière. Et puis l'odeur d'une friture m'a dirigé vers l'endroit tout près d'une écluse. C'était les beignets. Je sentais bien ça de loin, sur une carriole à petite roue. La môme qui trifouillait la sauce, je peux pas dire qu'elle était jolie. Il lui manquait 2 dents de devant. Elle n'arrêtait pas de rigoler. Elle avait un chapeau à franges qui croulait sous le poids des fleurs. C'était un jardin suspendu, et des voiles, des longues mousselines qui retombaient dans sa marmite. Elle les enlevait aimablement. Elle paraissait extrêmement jeune pour s'affubler d'un truc pareil, même à l'heure où nous nous trouvions. Dans les conditions bizarres, il m'étonnait son bibi. Je pouvais pas m'en détacher. Elle me souriait toujours. Elle avait pas 20 piges, la môme, mais des petits nénés insolents. Et la taille de guêpe, et un pétard comme je les aime, tendu, musclé, bien fondu. J'ai fait le tour pour me rendre compte. Elle était toujours absorbée au-dessus des graillons. Elle était ni fière, ni sauvage. Je lui ai montré ma monnaie. Elle m'a servi des fritures assez pour gaver une famille. Elle m'a pris qu'une petite pièce. Nous étions en sympathie. Elle voit bien avec ma valise que je descends tout juste du train. Elle tente de me faire comprendre des choses. Elle doit m'expliquer. Elle me parle très lentement. Elle détaille les mots. Alors là, je me sens tout rétif. Je me rétracte. Il me passe des venins. Je fais affreux dès qu'on me cause. J'en veux plus, moi, des paroles. Ça va, j'ai mon compte. Je sais où ça mène. Je suis plus bon. Elle redouble de courtoisie, d'aménité, d'entreprise. Son trou de sourire, il me dégoûte d'abord. Je lui montre que je vais faire un tour du côté des bars, m'amuser. Je lui laisse ma valise en échange, ma couverture. Je les pose à côté de son pliant. Je lui fais signe qu'elle me les conserve et je repique dans la vadrouille. Tout affranchi, je reviens vers la boutique. Je traîne le long des victuailles. Mais j'ai baffré, j'en peux plus. À présent, c'est 11 heures qui sonnent. Des rafales d'ivrogne arrivent, déferlent tout à travers l'esplanade. Ça vient, ça va.
ça s'écrase contre la muraille des douanes, ça retombe, ça mugit, ça s'étend, ça s'éparpille. Ceux qui sont chlasses en badine, raideurs, cadence, boutonnés de travers, ils franchissent l'estaminet, ils piquent tout droit vers le comptoir. Ils restent là, rien à dire, transis, soudés par le tintamarre mécanique, la valse d'amour. Moi, il me reste encore beaucoup de sous. J'ai rebu 2 soupes à la bière, celle qui tire sur l'haricot. Je suis ressorti avec un voyou et puis encore un autre, roteur, qui avait un petit chat sur son bras. Il miaulait entre nous deux. Je pouvais plus beaucoup avancer. J'ai reculé dans le bar à côté, foncé dans la porte à bâton. J'ai attendu sur le banc, le long du mur, que ça revienne, avec tous les autres soifards. Il y avait des quantités de gonzesses en caraco, plumes et bérets, en canotier à dur rebord. Tout ça parlait en animaux, avec des énormes aboiements et des renvois de travers. C'était des chiens, des tigres, des loups, des morpions, ça gratte. Dehors, à travers le carreau sur le trottoir, à présent, c'étaient des poissons qui passaient. On les voyait joliment bien. Ils allaient doucement, ils ondulaient sur la vitrine. Ils venaient comme ça, dans la lumière. Ils ouvraient la bouche, il en sortait des petits brouillards. C'étaient des maquereaux, des carpes. Ils avaient de l'odeur aussi. Ils sentaient la vase, le miel, la fumée qui pique, tout. Encore un petit coup à la bière. On ne pourra jamais se relever. Alors, ça sera pas beaucoup mieux. Ils bavochent, ils s'esbaudissent, tous les fainéants, toute la rangée se bigorne, se fout des plaques à s'assommer les 2 cuisses. Putain! Il s'arrête tout de même, le piano. Le taulier nous fout tous dehors. Je me retrouve encore dans la rue. Je déboutonne tout mon col. Je me sens vraiment mal foutu. Je me trimballe à travers les ombres. Je vois encore un petit peu les 2 réverbères. Pas beaucoup. Je vois l'eau. Je revois des clapotis. Ah, je vois aussi la descente. Je prends les marches une après l'autre. Je m'appuie. Je suis très prudent. Je touche à la flotte, à genoux. Je dégueule dessus. Je fais des violents efforts. Je suis bien content. De plus haut, il m'arrive une rafale, une énorme, tout un manger. Je vois le mec penché. Du refil, une bouffée glaireuse. Je veux me redresser. Merde, je peux plus. Je m'assois encore. Je prends tout. Tant pis, ça coule dans les yeux. Encore un hoquet. Ouais, je vois l'eau danser en blanc, en noir. C'est vraiment froid. Je grelotte. J'en déchire mon froc. J'en peux plus dégueuler. Je me raplatis dans un angle. C'est un beau pré du voilier qui me passe à travers. Il me frôle juste la tronche. Ils arrivent, les gars. C'est une véritable escadre. Ah oui, ils sortent tout juste du brouillard. Ils poussent à la rame. Ils bordent la quai. Les voiles roulées à mi-mât. J'entends le troupeau qui radine. Ça piétine tout le long des embarquements. C'est la corvée qui arrive. Je remonte pas du ras de la flotte. J'ai un peu moins froid. J'ai la tête en mou. Je suis tranquille, bien régulier. Je fais de mal à personne. C'est des espèces de tartanes. Je m'y connais, moi, en navire. Il en arrive encore d'autres. Elles s'agglomèrent. Elles se tassent dans les vagues, jusqu'à la lisse qu'elles plongent dans l'eau. Elles croulent sous les nourritures. Il y a des légumes pour un monde. Il y a des choux rouges, des oignons, des radis noirs, des navets en monticule, en cathédrale. Ça flotte à contre-courant et remorque à la voile. Ça se pavane dans les projecteurs. Ça jaillit d'un coup des ténèbres. Les manœuvres ont paré l'échelle. Ils avalent tout d'un coup leur chic. Ils accrochaient alors leur bloum après leur veston d'alpaga. On aurait dit des comptables. Ils mettaient même des lustrines. C'était ainsi les dockers du temps d'autrefois. Ils échafaudaient des paniers, des piles étonnantes, des équilibres. Le haut montait dans la nuit. Ils revenaient avec des tomates. Ils se creusaient des profonds tunnels en plein dans le remblai, les choux-fleurs. Ils redisparaissaient dans les cales. Ils revenaient sous les lanternes. Ils repassaient plein d'artichauts. Le rafioul ne bandait plus.
Il croulait sous les passerelles. Il en arrivait toujours d'autres pour pomper les marchandises, des transbordeurs à la gomme. Je m'étonne, j'ai les dents qui claquent. Je crève, oui, littéralement, je ne divague plus. J'ai un sursaut dans la mémoire. Où je l'ai mise, ma couverture? Je me souviens de la môme Graillon. Je passe d'une baraque à une autre. Enfin, je la retrouve, la mignonnette. Elle m'attendait, justement. Elle avait déjà tout bouclé, toutes les marmites, sa grande fourchette, replié tout son Bataclan. Elle avait plus qu'à s'en aller. Ça lui faisait plaisir que je revienne. Elle avait vendu toutes ses pâtes. Elle m'a même montré que c'était vide. Les grosses frites, les pommes à l'huile. Elle avait plus dans une assiette qu'un seul petit fromage de tête. Elle se l'est étalée sur du pain avec un couteau, une belle tranche, on se l'est divisé. J'avais faim encore un coup. Elle a remonté sa voilette pour mieux me dévisager. Elle me faisait des gestes de gronderie, que j'étais resté trop longtemps. Elle était déjà jalouse. Elle n'a pas voulu que je l'aide pour tirer dans les brancards. C'était dans la ville, son hangar, où elle garait sa guimbarde. C'est moi qui portais le falot. Je n'avais pas tout vu de son chapeau. Il en restait à regarder. Il lui en retombait jusqu'à la taille des colifichets garniture. Une plume de paon, une immense, était nouée sous son menton par un foulard vraiment splendide, à rameur mauve et doré. Dans la remise, on a entassé les casseroles. On a tout bouclé la lourde. On est reparti en bagnaude. Alors, elle s'est rapprochée. Elle voulait me causer sérieusement. Là encore, j'ai pas cédé. J'ai fait l'oseille. Je lui ai montré mon adresse. Le Meanwell College. Exprès, je me suis arrêté sous un bec de gaz. Elle savait justement pas lire. Elle arrêtait plus de chahuter. Elle me répétait seulement son nom à elle. Elle se le tapait sur la poitrine. Gwendoline, Gwendoline. J'entends bien. Je lui massais, moi, les nichons, mais je comprenais pas les paroles. Ça va, les tendresses, les aveux, c'est comme les familles. Ça se repère pas du premier coup, mais c'est pourri et compagnie. C'est fourmillant d'infection. C'est pas ce graillon-là, toujours, qui me ferait prononcer des paroles. Salut, mitnette, va chier, punaise. Elle pouvait porter ma valise à ton bon cœur, ma nénette, te gêne pas pour ça. Elle était bien plus costaud que moi. Elle profitait des coins sombres pour m'accaparer en tendresse. Elle m'étreignait en lutteuse. Il n'y avait pas à résister. Les rues étaient presque désertes. Elle voulait que je la malaxe, que je la pressure, que je lui passe aussi des ceintures. C'était un fort tempérament, une exigeante, une curieuse. On se cachait derrière les brouillards. Il fallait que je l'embrasse encore. Elle ne m'aurait pas rendu mes trucs. J'avais l'air con, tortillé. On était sous un réverbère. Il lui vient tous les culots. Elle me sort la queue en plein vent. Je bandais déjà plus. Elle me fait encore redire. Je reluis. Elle redevient comme une vraie folle. Elle sautillait dans le brouillard. Elle relevait son cotillon et faisait la danse du sauvage. J'étais forcé de rigoler. C'était pas une heure. Elle voulait tout. Merde! Elle me courait après. Elle devenait méchante. Elle me rattrape. Elle cherche à me croquer. Des suçons farouches. C'est une môme qui aimait l'étranger.